Пии аймаандағы «Хазыңас» лагерьде пастағыларның чӧрімі смена азылған. Пеер республиканың иң ӧткін оолах-хызыҷахтары чыылысханнар. Ӧӧнінде Россиядағы «Чииттер чӧрімінің» араласчылары. Олар 21 кӱн тынанарлар паза хазых пиктирлер. Мында программа хоостыра аймах ӱгредігліг мероприятиелер паза спорт марығлары кӧріл парған. Чыылығ чӧрімнер паза республиканың устағ-пастағларынаң тоғазығлар иртірілчелер. Мында 140 пала, прайы Хакасияның, прайы районнардаң, городтардаң. Ол палалар, чтоб пеер килерге, ирткеннер отборочный тур, «Движение первых». «Движение первых» ол чарыдылча нимеге, чтоб пістің палалар пілгеннер, хайди общаться между собой, вежливый поларға. Лагерьдегі оолах-хызыҷахтар ойын-марығлар хоостыра наа пілістер алчалар. Воспитательлер постың чир-суuna хынарға паза поғдархирға кӧніктірчелер. Чон аразында чахсы паза ӧткін тудынарға ӱгретчелер. Пӧзік чидіглерге чидерге кӱстепчелер. Палаларның хайиин тартар ӱчӱн аймах квесттер апарылча. Оларның пірсі — экология ойыны. Мында прай алты отряд марығласча, пір саңай нинҷе-нинҷе ачыхта оолах-хызыҷахтар аймах кӧніктіріглер толдырчалар. Мында прай алты отряд марығласча, пір саңай нинҷе-нинҷе ачыхта оолах-хызыҷахтар аймах кӧніктіріглер толдырчалар. Пірсілеріне им оттарны орта адап пирерге, аң-хустарны таптырғастар хоостыра танып аларға, пасхазына тізең хыплалған хоостарны табырах пірге чыыбызарға кирек. Полған на ӧме орта нандырығлар пирген ӱчӱн паалар турғызылча. Чиңісчілерге аарластығ пічіктер паза сыйыхтар читірілче. Иртен оларның подъём полча 8:30-та. 9 частаң пасталча завтрак оларның прай по времени, обед с часу до 2. И ужин оларның 6 частаң пасталча. Анаң поужин полча оларның ещё. Ну, оларның помимо этого мында ойыннар, марығлар полча. То есть мероприятиелер, квест-игралар полча, дискотекалар полча. Сағынчам, что пу, конечно, кирек, палалар самостоятельныйға ӱгретчелер кӧбізі. Лагерь мағат, махтапчалар, кӧбізі палалар пастағы сезоннаң килгеннер, хатабох сурынчалар парарға. Лагерьде иртеннең иирге теере олғаннар пірее нименең айғас ла турчалар. Мында тус табырах иртче. Оолах-хызыҷахтар туған-чағыннарына сығдырадарға даа ундут салчалар. Интернет палғалызы чохта телефоннар даа киректелбинчелер. Хазыңаста тынанған палалар пазағы чылға пеер хатап айланарға сағынчалар. Надежда Боргоякова, Леонид Карачаков, хабарларға.